mahmah maw, John Wesley pen nunnem mahmah, laibu sim khawng uk, a pua khawng a vakvak sang amah inn sungah laibu simna tu hithiat cih khawng aman uk hi ci. Tua ciangin hih a lawmnu Mary Wesley ahih leh amah pen a mel la hoih kiuhkeuh, a ci la ngo kiuhkeuh, a tha la tom kiuhkeuh, tuate a kam cidam sitset ci e maw. Tua hi inah, John Wesley inah hih zahta Pasian mizat mi minthang khat ahi hanginah tuni dongin a kammal nungta ci a kingenngen hanginah a zi tung panin itna dim a na ngah lo pa hi maw. Tua hi mah banginah lungdamna thungenin pai kawikawi inah amah a zi kiangah a ciah sanginah, a zi kiangah a om sanginah lungdamna thungen ding vak kawikawi cih pen amah ut ngiat ahih maninah, lungdamna thungenin sakol tawh pai kawikawi in a paina khempeuh la lungdamna thu mite kiangah a ngenna sungah, gupkhiatna thu kitel mi tampi tak om hi ci maw. A paina peuhpeuh ah mi khempeuh in Jesu gumpa honpa in sangin mi khempeuh inah piangthak ngiat ci. Ahi hangah a zi kiangah ciah ding ci leh a zi pen a cidam mahmah, kam cidam ahi ciah a inn ut ngiat lo ci. A inn ut ngiat lo ahi ciang a inn a zot ding pen aman a lungsim sungah ngaihsun zo lo e maw. Tua in lungdamna thungena pai kawikawi. Tua hi cianginah, amah in bang ci hiam cih leh ka zi in Topa tawh hong kinaisak hi ci, Topa in minthanna ngah ta hen. Sikol a mi, mipil misiam tampi takin a kikup ciangah hih John Wesley hih zahta a Pasian mizat mi minthang a suak nading pen a zi pen Pasian mizat mahmah hi ding hi ci uh hi ci. Tua mah banginah tuni inah Topa in, Topa hoihna a muh theih ding, Topa in hih ciang hong zat theih nadinginah, ka zi in Topa tawh hong kinaisak hi ci John Wesley inah tua a ngen mah bangin tuni in i innkuan sungah mate, amah in zong innkuan nopna khansa lo, a lawmnu tung pan itna dim a ngah het lo ahi zongin tuni dongin amah i a thungente maw, nungtan mi khempeuh ten a zat theih nading amah inah ka zi in Topa tawh hong kinaisak hi ci i etteh huai ding maw. Tua pen tuni takinah a masa in i lak dinginah hong deih ngia ding. Tu inah i Lai Siangtho simna lamah lut ni maw leh. Tuni tak i Lai Siangtho sim dinga kong telna mun pen a masa inah, Matthai a lian 12, a neu 9 paninah 13 dong. Matthai a lian 12, a neu 9 panin 13 dong hong tel ing. Inah tuni tak i thulu dinginah, i thulu dinginah Jesu kiang hong zuan teitei in cih maw, tuni tak i thulu dinginah hong tel ing. Inah Lai Siangtho mun hong sim ning. Hih Lai Siangtho mun Matthai a lian 12, a neu 9 paninah 13 dongah i et cianginah hih sungah kua nuntakna kimu hiam cih leh khut langkhat a zaw mipa nuntakna i mu hi maw. A Lai Siangtho hong sim pah ding ei leh. Tua lai panin Jesu paisuakin amau kikhopna inn sungah a lut hi. Tua lai-ah a khut langkhat a zaw mi khat a na om hi. Jesu ngamta khial hi ci-in a mawhna a zong nuam mi pawlkhat tua lai-ah om uh ahih manin tua mite in Jesu kiangah, Sabbath ni-in cina damsak ding a kilawm mah ahi hiam ci-in a dong uh hi. Jesu in amaute kiangah, note khatpeuh in tuu khat nei unla, Sabbath ni-in dum sungah tua tuu kia leh tua tuu va lenin kai khelto ding hi lo na hi uh hiam? Mi pen tuu sangin nakpi takin manpha zaw ahih manin Sabbath ni-in a hoih sep ding a kilawm ahi hi, ci-in a dawn khit ciangin a mipa kiangah, na khut zan in, a ci hi. A mipa in zong a khut zan pah a, midangte mah bangin hoihtakin a dam kik hi. I simkhiat Pasian kammal i tan ciat dih Topa'n thupha hong piaksak ta hen aw. Tuni takin ahi i sim tak ciangin hih khut langkhat a zaw mipa i nuntakna i mu hi. Hih khut langkhat a zaw mipa i nuntakna pen biakinn sungah Jesu a pai tak ciangin ah, Jesu in ah tua a biakinn sung a lut pah ciangin ah amah cinapa khut zawpa mu pah maw? A muh pah tak ciangin ah a dang teng khempeuh en lo in amah tua khut zawpa pen na mu pah ahih ciangin maw, aman damsak nopna Jesu in a lungsim nei hi ci. Tua banga lungsim a na neih tak ciangin ah a kim a pam ah zong, aw, tuni pen Sabbath ni mate, Tua hi ciangah hih Mosi thukham khawngah, Mosi thukham sung khawngah hih Sabbath pen amah na a kisem thei lo mete, bangmah a kihih thei bel lo a, a Sabbath ni a siangtho a a koih ni ngiate maw. Ahi zongin ah Jesu in ah tua cina pa muh ciang damsak nuam mahmah. Ahi zongin tuni ta hih a Sabbath thu hong ngen lo dingin ah hih khutzawpa pen Jesu in a itna maw, tua thu hong ngen nuam ing. Tua khutzawpa pen Jesu in a muh ciangah it lua. Tuni in mihing khat i nuntakna sungah a masa in ah Jesu in ei hong it hi cih i phawk masak ding maw. Tua hi ciangin ei pen manpha mahmah hi hang maw, thupi mahmah hi hang. Ei mahmah pen thupi kisa masa ding mate. Ei mahmah pen Jesu hangin ah a manpha hi hang cih khatna maw ka ngen nuam hi. Tua ciangin ah a mawhsak nuam mi tampi takin bang na ci hiam cih leh, Sabbath ni na cina damsak ni hi lo ahih manin ci. Tua hi leh Topa Jesu kiangah hih Sabbath ni na cina kidamsak thei ding mah hiam ci a dot tak ciangah Topa Jesu in ah, note in tuu khat nei unla, tua tuu dum sungah kei leh lenin a kaito lo kua om ding na hi uh hiam ci-in a dawng maw. Tua in ah tuni in ah hih tuu zong thupi mahmah hi ve maw, tuu zong thupi mahmah hi hangin ah Topa Jesu in bang tawh dawng hiam? Hih tuu sangin ah mihing khat i nuntakna a pahmaina ngen e maw. Mihing khat i nuntakna i thupitna hih sungah Jesu in ah hong ngen hi cih a masa in ah hong ngen ing. Tua ciangin ah thuma ah khat en ni maw. Matthai a lian 9 thuma en leuleu ni. Hih Matthai a lian 9 ah bang kimu hiam cih leh, Jesu in khut le khe zaw mi khat damsak ci. Jesu in khut le khe zaw mi khat a damsakna thu i mu leuleu hi maw, a thuma ah. Matthai a lian 9 a neu 1 panin 2 dong sim ning maw. Tua lai panin ngunkuangah tuang leuleu in tuili ngal khat lamah om ama khua ah a va tung kik hi. Mi pawlkhat in khut le khe zaw mi khat a lupna pek tawh hong pai, hong pua in Jesu kiang a hong tunpih uh hi. Jesu in amaute upna a muh ciangin a cina mipa kiangah, ka ta aw, na lungsim kinuamsak in, na mawhna hong kimaisak khinta hi, a ci hi ci. Tuna hih Matthai a lian 9 ah i etna bang mu leuleu i hiam cih leh, khut le khe a zaw mipa nuntakna mu phei leuleu maw, a thuma lamah en phei lehang. Hih khut le khe zaw mipa pen amah le amah a pai thei kilkel lo khat maw taw, mite huh ding a ngak a om khat ahih manin ah, hih mipite in ah Topa Jesu pen a hong pai tak ciangin ah, hih mi cinapa koi bang hi leh damsak thei ding ci-a hong paipih e maw. Ngaihsun ci ni, tua ciangah hong ngaihsun uh in ah, amau a ngaihsut tak ciang hih cinapa pen a tut lamah lah a kipaipih thei lai lo, a din lamah a kipaipih thei lai lo, a lupna pek tawh puak kul sese lai maw taw. Tua ahih ciangah mipite in ah, a cinapa Jesu kiangah paipih lehang dam ding cih a deihsak, a veina, a lainatna maw, a lainatna nei ahih manin ah Jesu kiangah hong paipih. Jesu kiangah tunte a kim a kiangah mihonpi tampi tak om ahih ciangah a cinapa koih nading a mun om lo e. Tua ciangah biakinn innkhum zangah maw, innkhum zangah paipih in, tua bang a lupna pek tawh a Jesu omna khesuk ci liang ahi ve maw. Tua bang zah dongin ah mipite in hih cinapa dam nading pen veina a na neihnate Topa Jesu in a muh tak ciangin ah mipite i veina le deihsakna dam ding cih a deihsakna a upna hangin ah maw, tuni-in ah Topa Jesu in hih khut le khe zaw cinapa hong damsak hi cih hih lai munah i mu leuleu maw. Tua ciangin thunung ah khat en leuleu ni maw, Matthai a lian 15. Matthai a lian 15, a neu 21 panin ah 28 dong maw. Hih zong i vekin ah i sim theih le sim ni maw, Lai Siangtho mahmah. Tua lai panin Jesu paikhia a, Tyre khuapi le Sidon khuapi gam sung tengah a zin hi. Tua gamah a teng Kanaan nupi khat om pai-in hong kiko a, David suan Topa aw, kei hong hehpih in, ka tanu in dawi vei a nasia mahmah hi, ci-in a hong thum hi. Ahi zongin Jesu in kam khat beek paupih lo hi. Tua ciangin a nungzuite in Jesu kiangah, hih nupi a nungzui in kikoko ahih manin a ciah nadingin sawl in, ci-in a thum uh hi. Jesu in, tu bangin a mangthang Israel mite lak bekah kei hong kisawl hi, ci-in a dawng hi. Ahi zongin tua nupi hong pai-in Jesu mai-ah, Topa aw, kei hong huh in, a ci hi. Jesu in, tate an nek ding laksakin uite piak ding kilawm lo hi, ci-in a dawng hi. Nupi in, hi mah hi, Topa aw, a Topa sabuai tung panin a kia an ningte uikhawite in zong ne buang hi lo ahi hiam, a ci hi. Tua ciangin Jesu in tua nupi kiangah, nupi aw, na upna lian taktak hi, na deihna bangin hong piang ding hi, ci-in a dawn khit ciangin a tanu thakhatin a dam pah hi. Hih i Lai Siangtho simna bang i mu leuleu hiam cih leh Kanaan nupinu i upna maw? I lai munah a thunungah en lehang Kanaan nupinu i a upna i mu leuleu hi. Hih Kanaan nupinu in ah, Topa Jesu kiangah, David suan Jesu aw, kei ka tanu mate dawi vei in a nasia mahmah in ah hong huh in, a cih ciang khatvei a cihna Topa Jesu in a huh pahna, huh pah lo mate. Bangmah zong dawng vet lo lai. Tua khit tak ciang a nih veina ah, Topa aw, hong huh ta peuh in, a cih ciangah a ngei a tena, no nupi peuh ci ahi na. Nge nupite a kithisim loh dan mate. No nupi peuh kamtam, Topa Jesu aw, hih nupite, nawngkai lo ei. Awng awng aite ciahsak in ci a, hiang Topa Jesu in ah, tu bangin a mangthang Israel mite a honkhia dinga hong pai ka hi, na na ci maw? Tua khit tak ciangin ah nupinu kiko leuleu, Topa aw, hong huh ta peuh in, Jesu aw, kei hong huh ta peuh in, a cih leuleu tak ciangin ah, Jesu in ah na na dawng, bang tawh na na dawng hiam cih leh, tate an nek ding laksakin uite piak ding kilawm ahi hiam cih tawh na na dawng e maw? Nupinu in ah zong, hi mah hi, thei mah ing, ahi zongin, thei mah ing, ahi zongin ah, tote i an nek, sabuai tunga tote an nek maw? A neng a kia a nuai a uite in ngah buang hi lo ahi hiam, a cih tak ciangin ah Jesu in ah, nupinu in ah a nget teiteina mate, hong a upna a muh tak ciangin ah Jesu in ah, nupi aw, na upna bangin ah hong piang ta hen, ci-in ah hih nupinu a tanu dam hi. Khatvei a ngetna tawh Jesu in ah a tanu a damsak pahna, damsak pah lo mate. Nihvei a ngetna tawh damsak pahna, damsak lo, huh vet lo lai mate, bangmah hih nai lo. Thumvei a nget teitei ciangin ah maw, Topa Jesu in a upna thupi sa ahih manin ah, hih nupinu i a tanu damsak hi. Tua ahih mah bangin ah tuni in ah, ei zong i thungetnate maw, ngen teitei ni. Jesu kiang zuan teitei in cih a thulu ka piak mah bangin, tuni in ah i lungkham i sinkhamna panin, i tate a ding i lungkhamna ahi zongin, i haksatna i lungkhamna panin tuni in ah Jesu khephung hong zuan teitei in. Tua hi leh amah in maw, i upna tungtawnin ah Jesu in eite hong lawng ding, i thunget tuni hong zak pah kei hangin ah, a hun a cin ciangin ah amah in ah i thungetna hong dawng a, a phing musak veve ding hi cih kong ngen nuam hi. Tu-in ah etkak Lai Siangtho khat sim phei lai ni maw leh, Sawltak a lian 16. Sawltak a lian 16, a neu 29 pan 31. Thongcingpa in zawng meivak a la dingin mi khat sawl a, thong sungah tai-in lau kawm ling kawmin Paul le Silas khe kiang va kidenna-in a va boksuk hi. Tua ciangin amaute sukpih a, Topa aw, hotkhiatna ka ngah theih nadingin bangci ngamtat ding ka hi hiam, ci-in a dong hi. Amaute in, Topa Jesu um in, tua hileh nang le na innkuanpihte in hotkhiatna na ngah ding uh hi, ci-in a dawng hi, ci. Hih Lai Siangtho hih Sawltak sungah upmawh loh pia mete hiah zankim zankhang a Paul le Silate in ah thu ngianngen Pasian a phatphat laitakin ah upmawh lohpi in thongkongte kihongin, thongkia khempeuh i sikkol kikhihna khaute kitat ci ngiat a ve, tua sik kitat cih pen lamdang lua maw? Tua hi mah bang sikkol khaute kitat ngiat in ah amau Pasian phatphat tua le, thongbupa zong hong khanglo ta khuang phawk ahih cianga cih nading mahmah a thei vet lo. Lamet bei kilkel amah Rom kumpi in amah bang thukhen ding cih pen amah in theihsa maw? Tua hi ciah amah ading a suahtak theih nading lampi om vetvet lo. Tua kawmkal panin ah Paul le Silas lam hong nehin a mai-ah hong bok hi ci. Hih Paul le Silas kiangah hong pai-a a mai hong bokna pen kha lamah ngen leng Jesu khephung na hi citciat ahi ve maw? Jesu khephungah na na hi hi. Paul le Silas kiangah khe hong bok in ah, Tote aw, ka suahtak nadingin bang hih peuhmah ding ka hiam, ci-in ah a dot tak ciangin ah Paul le Silas in ah, ei bang hi leng maw taw, thuk peuhmah ding hi ve. Paul le Silas te a thongkiat laitaka pen hih thongbupa in ah a laizangah a nuamna zong a koih lo e. A khuazingna a tawng nung penpen ah a puakpa hi sese lai ahi ve maw? Ei bangah Paul khawng bang hi leng bel thuk teitei ding e. Khat peuhpeuh bel bawl ding. I bawl kei le zong bangah le a kam khel khat zong pau teitei in a ki-um ing maw? Tua in amah pen na sa mi lo in na kha mi mahmah uh ahih cianga maw? Aw, 31na ah bang na ci hiam cih leh thongbupa kiang, Topa Jesu um in, tua hi leh nang le na innkuan in hotkhiatna na ngah ding uh hi, ci. Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni takin ah, i Lai Siangtho i sim masakna khutzaw pa i nuntakna i mu hi. Hih khutzaw pa i nuntakna pen, amah mihing nuntakna tawh a khutzawtna hangin a suak, a pumpi zong suakta in um keng maw, ka um maw hi. A lungsim zong suakta kenteh, koimah zong a pai hangin ah suahtakna zong nei kei inteh. Ahi zongin ah tuni in ah, Pasian in ah mihing nuntakna pen tuute sangin a manphatna maw, hih lai munah hong musak a, tuni in na khutzawtna panin ah tuni in Jesu khephung zuan teitei in maw, nang bangah na khutzaw a maw, bangah thanem na hiam, bang haksatna thuak na hiam, tuni in ah hong theihpih keng maw, na khutzawtna mun panin ah tuni in tua ci nge ci lo in ah Jesu khephung ah hong bok teitei in la, Jesu khephung hong zuan teitei in. Hih ni nga ni a i Bible study a dang i sim kei ung, i siapa Lai Siangtho hong piak pen i innkuan a sim le hang maw, tua zong a thupi sa ngiat e maw. Lai Siangtho simsim in ah thu ngenngen le hang, Pasian hong itna pen i lungsim ah hong kicingin, tua Pasian kammal Lai Siangtho in ah i nuntakna cimna hong nguan ahih manin maw, i lungsim ah i haksatna khempeuh bei e. Tua Pasian kammal in ah lungnopna hong nguan ngiat ahih ciangin ah maw, hih Lai Siangtho, a dang i sim kei ung, i siapa i hong piak ni nga ni tak a hong piak pen i innkuan banga sim ngiat ding maw. Tua thupi sa mahmah ing e, tua zong hong hawm sawn ing. Tua hi mah bangin i khutzawtna panin ah Topa kiang mah zuan teitei ni ci. Hiah a mai-ah Luka a lian 9na sungah khutzaw le khezaw mipa, mipite veina ci ven maw. Tua hi ciangin ah tuni in ah mihing khat nuntakna Jesu Gumpa Honpa in a san theih nadingin ah thu um mite in i veina i lainatna kisam ngiat ei maw. Tua hi in ah hih mihonpite in Jesu pen amau tanau zong hi kenteh zong kinai bek kei inteh maw. Ahi hangin amau i a veina dam le Jesu tawh kimu le dam ding ci a deihsakna tawh amaute in ah va puak uh ahih manin ah mipite i veina le upna hangin tua khutzaw khezaw pa in ah damna hong ngahna i mu thei hi. Tua ciangin ah nupinu, Kanaan nupinu in khatvei a nget tawh ngah kei, nihvei a nget zong tawh ngah tuan kei maw. Ahi hangin ah Jesu a upna ngiat mah tawh a nget tantan ciangin, a nget teitei ciangin, a thumveina ciangin ah a tanu in damna ngah, tua zong nupinu i upna mah hi maw. Paul le Silate i a thungetna maw, a thungetnget laitakin Pasian a phat lailaitakin ah thongkongte kihong a, lamet lo a thongkongte kihong a, thongbupa zong cih nading a thei lo maw. Tuni in ah ei zong cih nading thei lo a lamet bei a i om laitakin maw taw. Tuni in, Paul le Silate i thu pen thongbupa in ah na mang masa hi ve, na um masa lo, a thu mang masa maw, khatna ah, nihna ah, tua ciangin ah Jesu na um. Tua Jesu a up tak ciang a thumna in bangin zui hiam cih leh a innkuan in suahtakna ngah hi. Topa'n minthanna ngah ta hen, tuni in sanggam aw. Na mimal, i mimal nuntakna i dam nuam hiam maw? I dam nop leh tuni in ah Jesu khephung zuan teitei in. Jesu khephung i zuat teitei leh tuni in ah i innkuan suahtak ding hi hang maw? Na innkuan tembaw, na innkuan na tembaw tuni in ah Jesu sungah na lam nop leh tuni in ah Jesu khephung hong zuan teitei in cih hong ngen nuam ing. Hih singlamteh tungah Jesu hong itna thupha, Jesu hong tatkhiatna thupha, Jesu hong gupkhiatna, Jesu hong hehpihna thupha i cih tuni in ah maw, ngaihsun lehang na dangdangte khawng, nute ni khawng a pawlpite in letsong nong piak khawng uh ko ka om kei uh hang a, i pasalte i tate in sansak thei. Ei hang a singlamteh tungah Jesu hong itna gupkhiatna thu pen tangmin kisansak thei lo ahi maw? Tuni takin a tua thu thei leh i khitui a luan loh ding phamawh e. I it mahmah na zi, i it mahmah i pasal, i it mahmah i tate a dinga maw, en kipia thei lo e. Tua pen tangmin kisansak thei lo. Na dangdang teng kisansak, letsong dangte kisansak thei. Ahi hangin hih lungdamna thupha, singlamteh tawh Jesu hong itna a bukim, hong itna thupha khempeuh pen tangmin kisansak thei lo a, mimal a i san loh a phamawh hi. Tua hi ciangin ah kong it mahmah uh hang, ka tate uh kong it mahmah uh hang a, ka pasalte, ka zite uh mate, i zite tuni in ah en pia thei lo, hih lungdamna thupha pia thei lo i cianga, tuni takin ah na nu na pa, na sanggam, na suahpih, na innkuan sungah na lainat na vei hi Jesu hong itna thupha pen tangmin kisansak thei lo ahih ciang, mimal a san kul tektek ahih cianga tuate i deihsak leh tuni takin na zong thu ngetsak ni maw? Thu ngetsak ni na, tua ciang cin ni na, hiah Pa Mangte hong pai un la maw? Kha Siangtho, Kha Siangtho nisim hong khel aw a cih tua la sa ni na maw? Tua laitakin ah vei khawng i neih leh zong thu ngetsak ni, i tate khitui luang mah in ngetsak lel ni maw? Maizum kei ni, khut zaw pai na zong a khut zawtnate maizum lo, Jesu khephung a zot teitei man na damna hong ngah maw? Tuni takin ah thu ngen ni maw? Thu ngen ni in ah Jesu khephung zuan teitei ni cih tuni takin ah ngen ning. Halleluiah, halleluiah, Topa.